Nak buat konten. Ah, dah ni, dah masuk daging, guys. Ni urang Sungai Lawai, guys. Ni urang Kedah. Ni dah, guys. Ah, ni, guys. Ah, lah ampia masak, guys. Ah, ni dagiang ni, guys. Ah, ni. Ah, ni kuali kedua. Ni kancah pertama. Tapi tak ada lah buat tanah lah. Dan becek tu dia macam tak betul lah. Kalau ini tak betul lah. Oh, urang Sungai Lawai semua, guys. Urang Sungai Kalumpang. Ah, siam, Pen. Gadang mana, Pen? Angek, gua mau. Aku pun makan apa? Ngene ati. Hah? Ha. Gadang mana ngene, Pen? Ha. Ha, tu dah. Lambek nah masak. Lambek nah masak di pagadang api, eh. Ya. Malam muanyo tadi masuk eleh. Selain kita tadi masuk eleh, kau baru masuk. Acara masak-masak di Kampuang Cangkat Gombak, di Dewan PMMGB, Persatuan Minang Malaysia Gombak Bersatu. Ni duo kuali, duo kancah. Di Sungai Gombak, di Sungai Gombak. Ni. Nah, ni urang Baringin. Urang Baringin saduai ka Solok Kalumpang. Oh, bagian dalam, bagian belakang ni. Ah, ni. Wah. Urang Solok Kalumpang, Baringin, Solok Kalumpang. Bet. Urang Baringin ko ah. Oh, nan baju kuniang ko urang Baringin, guys. Urang Baringin. Urang Baringin, iyo. Ayo. Juru kamera pakai anu lo nak? Ndak, ndak, ndak. Paluan ado lo. Gandang apo, Kak? Gandang kancia. Arnab. Rendang Minang. Rendang Minang, ayo, rendang Minang. Iyo. Rendang Minang. Ah, dagiang kabau. Dah boleh rasa ke? Belum lagi. Belum lagi. Dia punya karambia tu masuk lagi. Tu lah, lah tu, lah karambia lah tu. Aku lah masak. Aku lah masak. Tu. Ah, yang kuali ni nombor satunyo. Tu kuali nombor duo. Kuali nombor duo. Ah. Ni dia bertanding ni. Ini kuali one, kuali two. Kalau iyolah lah, tadi lah masuk. Ah, ko, ibu-ibu bundo kanduang masak. Hai, kami masak rendang hari ni. Ah, tu. Ya. Masak rendang hari ni, masak rendang. Bek, kenapa putih ni, Bek? Kenapa putih? Jauh sangat. Jauh sangat. Iya. Berapa? Di kedai basikal. Kedai naik, kedai naik basikal. Silau lah namonyo. Ambil duit lah, duit yang tinggal sini. Duit tinggal, ambil. Dia ada ambil lah. Kat mana? Cakap. Cakap dia ada ambil. Ayah. Cakap je lah. Dompet ni mana? Dompet lain. Ai, tu kat mana bawah baju? Sekarang ya kan? Dia menyentuh kehidupan di kampuang. Iya, betul. Cubo bayang aja, Pak. Membawa berjalan-jalan itu, kan untuk ayah awak akan menerapkan. Iya. Itu kan enggak, kita bukan ada bukti, ada bukti gitu. Iya. Nah, itu. Ni Ida tukang masak nasi. Yang balakang ni, baju merah ni. Tukang masak nasi Kampuang Cangkat di Dewan PMGB. PMMGB. Masak rendang, guys, ni. Ni warga Sungai Lawai. Semua warga Sungai Lawai. Pesta Pak Kansas samo Nida. Pengantinnyo Elma, Alim. Alim dan Amirul. Kami ka karajo suah. Eh, dia, dia. Dia tu sampai duduk, ya, tu. Ya. Ya. Ada, ya. Ya. Oke, oke, yang. Ada. Tangan bawah, tangan bawah. Bagai. Bagai tak? Bagai mata? Bagai, ya. Bagai tu, macam. Itu sudah tanya. Cara masak rendang, guys, di Kampung Cangkat, Dewan PMGB. Ni, guys. Ni tukang masak Ida. Ida, tukang masak.